Crunch de oblicuos. Coloca ambas manos detrás de tu cabeza. Flexiona el tronco al mismo tiempo que generas una inclinación hacia un lado, como si quisieras llevar la escápula hacia la rodilla mientras realizas una contracción abdominal. El movimiento ha de ser solo este, no has de buscar tocar tu rodilla con el codo ni nada parecido. Solo eleva la escápula del suelo.